Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari 3, 30 hari bulan 12. Begulai enggau aku, Bumawin. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah madah ke Malaysia bisi ati deka ngangkat ke pengawa ngemansangka vaksin begulai enggau Emiriah Arab Bersatu UAE dikena betapi enggau pandemik COVID-19. Ba jaku randau begulai enggau Emirates News Agency WAM Seri Paduka madah ke UAE udah nunjuk ke sidak nyadi kaban Malaysia maya ti betapi enggau penusah tu. Seri Paduka madah ke dua buah menua tu ulih ngiga sereta cakah begempur ba pengawa ngemansangka vaksin COVID-19 sereta negap ke gempung kerjasama udah lepas pandemik tu. Gempung tu deka numpu ngagai perkara bekaul enggau pengerai, pelajar, pemakai ungkup ke pengerai, betanam tupi, teknologi ti deka dikemansangka, kuasa asal bersih enggau ulih dikena baru, industri halal enggau dagang temuai, tenaga bersih sereta boleh diperbaharui, industri halal sereta pelancongan. Al-Sultan Abdullah benung ba Abu Dhabi UAE ba pejalai nemuai khas sepengelama 5 hari kelimpah ti deka betemu enggau Putra Mahkota Abu Dhabi Sheikh Mohammed Zayed Al Nahyan ke mega sabit Komandan Tertinggi Angkatan Bersenjata UAE sereta bala pemesai kanan menua nya. Orang ti berjalai ke homestay di menua tu dipinta bergempung enggau bala pemekuh industri dagang temuai baka malin temuai, ejen dagang temuai, nyengkaum sidak ti berdagang hasil ari pengelandik jari. Menteri Dagang Temuai Art Ngau Main Asal Datuk Seri Nancy Shukri madah ke tu berguna benar dikena ngemansang ke agi sektor dagang temuai di menua tu. Datuk Seri Nancy madah ke gempung tu ulih ngangkat ke penatai pemisi orang dagang homestay nengah pakej ti digagak ngau gempung ari pemekuh industri dagang temuai. Kita mesti bekerjasama, tidak dapat secara silo. Kalau kita nak mendapatkan pendapatan atau meningkatkan ekonomi melalui homestay, kena bekerjasama dengan rakan yang lain. Kita tak boleh kata orang silo. Kalau silo, tidak ada daya tarikan. Ia dikerandau maya nyuak ke prais ngagai sidak ke menang ba pekit video pandak ngau prais pekit pemanah ngau pemersi kampung di Dewan Mesra Simunjan di Simunjan kemari. Datuk Seri Nancy kelimpah rinyak minta semua gerempung berandau ngau raban ari Upis Menteri dikena mantu sidak ngemansang ke industri homestay. Berjaku maya pengeraminya yang minta orang di menuanya ngambil cakah agi berjalai ke promosi dagang temuai bahkan dengan aplikasi teknologi kemayari sekali ke nengah video, gambar atau ke muzik ti ulih diengkah ba media rama. Genang bekaul ngau dagang temuai Gunung Buda Baulu Medalam Limbang Sarawak terbilang ngau palan pemansiak sereta suah dilawak bala temuai. Palan ti dekat nyadi alai mayuh temuai datai ba utara menua Sarawak berindik ari gaya geological rampak menua ke nyelai sereta kaya ngau pengeraja asal. Palan tu udah diwarta ba tahun 2001 ba pemesai Kandandur 6,235 hektar. Diberi nama Gunung Buda nitih ke segenteran jaku penan ke mai erti Gajah Putih ti diperhati ke Basitik Batu Kapur ke tinggi 963 meter ba utara Taman Negara Gunung Mulu. Ba kandang dor gunung tu bisik lubang gua ke pemandu besar di dunia ianya kira 800 meter panjai ngau pemesai kira 400 meter serta atas ia ke tinggi 122 meter. Siti ari gua ba palannya ianya Gua Penyuk ke panjai 22 kilometer ke nyadi gua pemandu panjai di Borneo, lalu kelima pemandu panjai di Asia. Rampak menua ti dijaga ngau manah sereta nak kalah di Perimbak, ambis nadai di wan hutan 300 bangsa burung, lebih 2,500 bangsa utai tumbuh, lebih 60 bangsa ular ngau mayuh bangsa utai hidup di kampung. Ngau pengelebih tu ia bisik potensinya di palan dagang temuai ba tikas dunia. Keistimewaan tempat ini ia memang betul-betul istimewa di mana hutan ini belum lagi terusik dan banyak keindahan sungai, flora dan fauna yang boleh memberi suatu kepuasan kepada pengunjung. Bapalan tu megak bisa ditemu jelu sigak ti jarang dipedak bapalan bukai. Berubah enggau RTM ngena red button ba My View kita. Mayuh penerang ke baru-baru ba TV1, TV2, TV OK enggau RTM HD Sport ulih dipeda. Tekan red button ba remote TV lalu semuanya bisi magang. Report berita kemaya hari enggau berita nasional, dunya, ekonomi sereta lumba enggau main bisi dipandang ke. Report gaya hari di serata Malaysia. Penerang pasal tiap program TV enggau radio. Peda semua program enggau live streaming ba TV, tiga bengkah channel TV web enggau 21 bengkah program radio. Tentuka kita bisi set-top box premium enggau internet tauka IDTV, antena enggau internet. Semuanya mudah aja. Semina klik red button kita. Lebih sejuta ikut orang berkena ke internet udah download aplikasi RTM Mobile. Kita tahu medak TV1, TV2, TV OK, RTM HD Sport. Mai klik. Ukainya aja, mayu lagi. Kita mega boleh ninga 20 bengkah stesen radio. Semua tu ke kita. Download me aplikasi RTM Mobile dia tu. Sebarang maya, sebarang alai RTM Mobile seruran engau kita. RTM Mobile di mana jua? Bertemu baru. Upis Menteri Wang MOF udah mantai ke timpuh hendak mayar cukai jual perengka pengangkut tidak habis timpuh pegila lalu dekat dilanjar ke berengkah bulan 1 nyentuk ke 30 bulan 6 tahun Siti Tuila. Bas bengkah penerang MOF madah ke pengawak tindak mayar cukai jual perengka pengangkut tu dipejalai ngagai kereta penumpang nyengkaum MPV ngau SUV ti dipasang ba menua tu CKD. Pia mega diseliah mayar 50% cukai jual ngagai kereta ba kereta penumpang nyengkaum MPV ngau SUV import baru ngau import second hand. Dulu agi hari tu perintah madah nyeliah ke cukai jual maya meli kereta baru berengkah 15 hari bulan 6 lalu ambis nyentuk ke 31 hari bulan 12 tahun 2020. Bala terabai menua tiga wat pemanyai betapi ngau COVID-19 nya sekedar hari orang ti dekat dibaik sama nyambut pengerami Mantar Tahun Baru 2021 Negeri Sarawak. Menteri Dagang Temuai Art Ngau Main Asal Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madahka Tu engkeman ngau tuju nyambut pengerami Mantar Tahun Baru tu ianya merik tanda puji ngagai bala terabai menuanya. Maksud ke jaku tu ba pengarang berita di Kuching ku Datuk Abdul Karim pengerja terabai menua baka bala lutur misi ngau unit ngena uniform ke udah berbenar gawak nentu ke pengerai mensia mayuh ba tikas ke pemadu manah dalam timpuh betapi ngau COVID-19 tu. Kuya pengerami itu dekat diatur ba stadium tertutup Petra Jaya Kuching ngau penyampau orang ti dipinta datai 1000 ikut aja. Dikena nentu ke Standard Operation Procedure SOP di titias pemanjai COVID-19, mina orang ke bisit tiket ngau surat aja di kemendar tamak ngagai stadium. Pengerami itu mega diricah kagi ngau pengawak mandang ke bungai api kelimpah ti dekat diperindang ngau penanyi terbilang ari menua tempu ianya Dayang Nur Faizah. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg mega disadang datai ngagai pengerami Mantar Tahun Baru 2021. Berengkah 1 hari bulan 1 tu ila pengurusan operasi hingga penyelenggaraan sistem pembentungan Pusat Bintulu dekat diambil pengawal Ari Upis Servis Pembentungan Sarawak SSDS. Mantai ke perkara tu sampai Chairman Lembaga Kemajuan Bintulu BDA Haidar Khan Ashgar Khan madahka pemutus tu digagak perintah menua bab bulan 10 tu tadi ianya sepengudah 30 tahun dipejalai ke BDA. To place the management, operations and development of the centralized system under one body throughout the state. Nevertheless, the services of dislodging of septic tanks for private premises in Bintulu will continue and will remain under BDA as a local authority. Maksud ke perkara tu di Wisma Bintulu Kuah Haidar, SSDS bagi Ari Upis Babaruh Pegai Upis Menteri Local Government ngau pengawak berumah MLGH ti berjalai ke servis pembentungan berpalan bak sekedak bagi Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU, Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS serta ngada ke sistem pembentungan ti berpalan bak kandang Nur Majlis Bandaraya Miri. SSDS menggap jalai ke operasi loji rawatan septik di Miri Ngau Sibu. Nyak kebuah ia bisik pengarap SSDS dekat berjalai ke pengawak ngau lebih manah bak sistem pembentungan berpusat di Bintulu. Kelimpah ari nya, General Manager BDA Muhammad Yaakob Kari nangkan mensia mayuh ngambi sama berati ke ubah pengawa ke diambil SSDS tu. Kelimpah ari nya, ubah pelan stesen pam, alur pembentungan, mesin, perengka pengangkut ngau perengka bukai ti mungkur 10 ikut pengerja pengawa BDA dekat gawak berbaruh SSDS bak timpuh 9 nyentuk ke 12 bulan. Kita yakin ya dengan gabungan kerja di antara BDA dengan SSDS nanti sama-sama dalam tempoh 6 bulan, 9 bulan ke setahun ni, insyaAllah ya, kita masih sustain ataupun maintain ya perkhidmatan macam sedia kala ataupun lebih baik ya. Beritanya tadi ujung ke Aiban kita ke pagi tu, kita bedau menang. Anang terlungak-lungak serta bergempung kita ngelaban pengekai pandemik COVID-19. Jadi ngoto aku Bumawin madah ke diri, mupuk dulu.